A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv yiem longx yaac yiem nzoih nyei orqc. Yie ganh se yiem longx nyei oc. Longx hnyouv haic dongh waac ih hnoi mbuo aengx duqv daaih yiem naaiv lomh nzoih juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Liuz mv douc hnoi mbuo hoqc taux m'sieqv dorn nyei maengc fai yiem Ging-Sou nyei m'sieqv dorn orqc. Mbuo hoqc daauh dauh se Haawaa. Mbuo buatc jiez gorn Haawaa se benx yietc dauh m'sieqv dorn dongh waac Ziouv longc ninh ganh nyei buoz zeix cuotv daaih nyei m'sieqv dorn. Ziouv hnamv ninh, ninh nyei m'jangc dorn Aa^ndam yaac hnamv ninh. Mv baac nqa'haav laaix mbuo caux ga'nyiec dongh maiv zeiz Tin-Hungh gorngv nyei waac, mv zeiz Tin-Hungh paaiv daaih nyei mienh gorngv waac, zoux bun Haawaa za'naaic zoux zuiz orqc. Ninh zoux corc mv gaux, ninh aengx baeng jienv ninh m'jangc dorn caux jienv ninh zoux. Laaix naaiv deix yietc zungv nyei sic, ninh mbuo ziouc zuqc Ziouv dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ziouv dingc ninh mbuo nyei zuiz mv baac Ziouv corc hnamv haic ninh mbuo. Ziouv longc ninh ganh nyei za'eix njoux cuotv ninh mbuo i hmuangv nyei maengc. Ziouv mv zeiz liemh zeih dingc. Ziouv dingc mv baac Ziouv corc maaih za'eix njoux ninh mbuo cuotv daaih nyei. Naaiv se benx Ziouv hnamv haic mbuo mienh. Liuz dangh mbuo oix hoqc jienv ninh mbuo nyei jauv-louc mingh gorngv taux ninh mbuo zuqc dingc zuiz liuz, mv nzunc ninh mbuo oix zuqc zunc cuotv ga'nyiec. Ninh mbuo mv haih hnangv zinh ndaangc nor yiem aqv. Mv baac mbuo mangc gaax Ziouv nyei hnamv corc gan jienv ninh mbuo daaih. Ziouv corc zoux nyungc-nyungc weic tengx ninh mbuo, beu ninh mbuo nyei maengc orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo mangc gaax, ih hnoi mbuo gorngv joux mbuo mienh waac. Mbuo mienh nyei maaih diuh waac-beiv ninh mbuo gorngv taux hnangv jai-nyeic buoz-jaux nor. Lunx deix mv baan nor, m'nziex mbuo mv nangc buatc jai-nyeic orqc. Mv baac 30 lengh fai 40 lengh faaux maengx nyei mienh nor, buatc nyei lorqc. Zinh ndaangc mbuo fai ih zanc hnamv daaih, meih mbuo Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz-doic, mbuo corc maaih jai-zeiz nyei saah? Yie mbuo mv bung naaiv corc maaih mienh maaih nyei orqc. Jai-zeiz se mbuo zoux daaih bun jai yiem nyei dorngx. Liuz se gorngv mbuo maaih jai-nyeic, ninh ndauc jaux mbuo buatc jai-nyeic nyei hmien siqv aqv, haiz ninh ndorqv aqv nor, haiz ninh jiez gorn baaux nzung nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh aav lamh ndauc jaux aqv. Mbuo ziouc nyatv fai zoux jai-lauz daaih bun ninh yiem wuov ndauc jaux, liuz yiem wuov buoqc dorn, bun ninh yiem wuov buoqc ninh nyei jaux. Liuz mienh taux fatv mv duqv oc, ninh ciouv nyei. Yietv taux fatv ninh za'gengh, ninh nyei biei naaic gengh cei-ceiv nyei, za'gengh cang-cang nyei cuotv daaih zoux ciouv nyei bun mbuo. Ninh haih ding mienh nyei weic zuqc ninh nzaeng ninh dorn oc. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih beiv gorngv, haaix dauh ciouv taux hlen mv duqv nor, ninh mbuo gorngv hnangv jai-nyeic buoz-jaux nor. Nzengc-nzengc camv ninh mbuo gorngv fu'jueiv lorqc. Da'baav fu'jueiv naaic mienh yietv taux fatv naaiv daaih ngauv ngauv deix taux fatv mv duqv. Fai aeqv, dorh baav ninh, ninh maaih nyungc baav ga'naaiv, ninh nzaeng jienv ninh mv oix bun mienh taux fatv nor, haaix dauh taux fatv yaac mv duqv. Ninh mbuo gorngv a'mangc haic, zoux duqv ciouv haic, hnangv jai-nyeic buoz-jaux nor. Naaiv se mbuo mienh nyei waac-beiv oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh dangh liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Loz-hnoi douz. Njien-youh maiv gunv mbuo yiem mbong zaangc, zoux liangx zoux ndeic dauh dauh maaih gauh nyaanh. Houh seng sieqv dorn yangh nauv nyitv gauh baaux nzung eix, gengh njien-youh orn-lorqc yaac gengh a'hneiv. Weic laaix Ziouv dingc lunx faanv zuqc leiz, Iu-Mienh ceix nzaanx bun nqoi mingh ziex deix. Maaih deix lorz njiec yiem ziex guoqv deic-bung, muoz-doic cien-ceqv ceix nzaanx ziex bung. Ziex doic maaih buangh mienh mungz hnyouv mungz, mv baac laengz zingh yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi dorh mbuo nzuonx daaih buangh yiem naaiv, muoz-doic cien-ceqv yiem longx nyei fai? Muoz-doic cien-ceqv yiem longx nyei fai? Buatc liuz mienh muoz yietv gengh nzauh haic, maiv hiuv haaix hnoi mbuo cingx aengx duqv buangh. Maiv gunv gaeqv lungh koiv, ndongc haaix gox ndongc haaix jangx, oix zuqc liouh hnyouv guaax lorz cien lorz ceix. Weic laaix Ziouv dingc lunx faanv zuqc leiz, Iu-Mienh ceix nzaanx bun nqoi mingh ziex deix. Maaih deix lorz njiec yiem ziex guoqv deic-bung, muoz-doic cien-ceqv ceix nzaanx ziex bung. Ziex doic maaih buangh mienh mungz hnyouv mungz, mv baac laengz zingh yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi dorh mbuo nzuonx daaih buangh yiem naaiv, muoz-doic cien-ceqv yiem longx nyei fai? Muoz-doic cien-ceqv yiem longx nyei fai? Weic laaix Ziouv dingc lunx faanv zuqc leiz, Iu-Mienh ceix nzaanx bun nqoi mingh ziex deix. Maaih deix lorz njiec yiem ziex guoqv deic-bung, muoz-doic cien-ceqv ceix nzaanx ziex bung. Muoz-doic cien-ceqv yiem longx nyei fai? Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz, mv nzunc mbuo gorngv taux Ziouv za'gengh hnamv haic Haawaa mbuo i hmuangv oc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux zuiz daaih taux, njoux en yaac daaih taux oc. Njoux en gan jienv zuiz nyei nqa'haav nqaang, weic zuqc zuiz yietv taux se bun cing gorngv oix zuqc maaih dingc zuiz, siemv zuiz nyei jauv. Mv baac njoux en gan jienv daaih weic oix njoux dongh mbuo zuqc siemv zuqc dingc nyei wuov diuc jauv, bun ninh aengx gauh heng daaih, fai aengx bun ninh maaih jauv bun mbuo cuotv mingh mv zuqc dingc duqv zuiz ndongc naaic nyei hniev. Naaiv se Ziouv hnamv haic mbuo. Jiex daaih wuov nzunc mbuo yaac duqv gorngv taux, mv gunv baamh mienh dorngc, jiez gorn Tin-Hungh naaic se naaic m'jangc liuz naaic m'sieqv. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh dingc zuiz nyei ziangh hoc mbuo buatc gorngv, ninh mv zeiz yiem m'jangc dorn dingc njiec, ninh yiem naang dingc faaux maengx. Jiez gorn mbuo gorngv taux Aa^ndam zeiz nyei saah? Da'yietv Aa^ndam, Ziouv naaic ninh weic zuqc Ziouv zeix ninh ndaangc. Ziouv hatc nyei ziangh hoc Ziouv yaac hatc ninh. Da'nyeic ninh naaic Haawaa, weic zuqc Haawaa se benx dongh waac caux naang gorngv waac yaac gaeqv biouv nyanc ndaangc wuov dauh. Da'faam aeqv, se daaih taux naang. Naang naaic Ziouv yaac mv naaic ninh aqv, yaac mv bun qangx ninh. Ziouv ziouc naaic yiem naang dingc daaih bun ninh oix zuqc luih gan jienv ndau mingh. Liuz aengx mbuox m'sieqv dorn, mbuo maaih guaax nduqc zinh nyei ziangh hoc mbuo zuqc mun zuqc kouv. Mv baac mbuo corc se aengx longc mbuo nyei nqox, mbuo nyei nqox yaac gunv jienv mbuo laaix zuiz nyei jauv orqc. Laaix zinh ndaangc nqox mv gunv, mbuo cingx daaih haih zoux cuotv kang domh sic daaih. Mv nzunc naaiv nqox zuqc gunv jienv mbuo. Naaiv se mv haih guaix haaix dauh. Liuz m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei zuqc dingc zuiz, dongh ninh zoux gong kouv nyei, zuqc lorz nyanc lorz hopv kouv nyei. Mv baac jienv jiex nyei dorngx dongh jiex daaih nzunc yie gorngv taux m'sieqv dorn nyei zeiv-fun caux naang nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Naang aeqv, nyorqv m'sieqv dorn nyei zeiv-fun, mv baac m'sieqv dorn nyei zeiv-fun haih caaiv naang nyei m'nqorngv huv, mborqv naang nyei m'nqorngv huv. Naaiv se baeng zaqc nyei, se gorngv yietv ziangv fai yietv nuqv naaiv zinh naaic baeng zaqc nyei nuqv jienv Ziouv Yesu caux Saadaan oc. Saadaan hoic Yesu nyei, mv baac nqa'haav laai Yesu duqv hingh jiex. Liuz maaih yietc nyungc dongh waac, mbuo buatc taux Ziouv hnamv haic ninh mbuo se dongh Ziouv zorqv saeng-kuv nyei ndopv daaih zoux lui-houx bun ninh mbuo zuqv jienv. Naaiv mbuo buatc taux gorngv saeng-kuv oix zuqc guangc ninh mbuo nyei maengc. Saeng-kuv daic div ninh mbuo i hmuangv. Se gorngv saeng-kuv maiv daic, ninh mbuo i hmuangv ziouc oix zuqc daic. Mv baac Ziouv mv bun ninh mbuo daic. Weic naaiv mbuo buatc gorngv Ziouv za'gengh hnamv haic mienh. Liuz ih hnoi mbuo aengx hoqc jienv mingh gorngv taux ninh mbuo i hmuangv zuqc zunc cuotv huingx mingh. Mangc gaax ninh mbuo nyei maengc yiem ziqc huingx caux yiem gu'nyuoz huingx maaih haaix nyungc dongh wuov mv fih hnangv. Ging-Sou gorngv taux oc, Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv, Ih zanc wuov laanh mienh se hnangv mbuo nor, hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Oix zuqc maiv dungx bun ninh mbuo sung buoz mingh gaeqv ziangh maengc nyei biouv nyanc, ziouc yietc liuz duqv ziangh jienv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo mangc ndongc naaiv hnangv nor, mbuo buatc haaix jangx Ziouv hnyouv hepc, Ziouv mv hnamv ninh mbuo, weic haaix diuc hnangv nor zoux? Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv liuz, Ziouv gorngv mv oix bun ninh mbuo mingh gaeqv ziangh maengc nyei biouv nyanc, liuz yietc liuz ziangh jienv. Ziouv ziouc zunc ninh mbuo cuotv E^nden Huingx yaac bun ninh mbuo zoux liangx-ndeic, yiem Tin-Hungh longc nanv ninh mbuo daaih wuov deix nie. Ziouv zunc ninh mbuo cuotv liuz, yiem E^nden Huingx nyei dong bung maengx naaic Ziouv bun ke^lu^mbim zuov jienv, aengx maaih zung maaih douz nyei nzuqc ndaauv guinh guinh nyei biei bung oc, dangv jienv mingh ziangh maengc biouv nyei wuov zungh ndiangx fai wuov diuh jauv. Mienh muoz-doic, mbuo longx-longx nyei daaih hnamv taux, zaah taux Ziouv nyei ndo nyei wuov diuc hnyouv. Ziouv ninh mv maaih guaix fai aengx gorngv loz-jauv gorngv mingh gorngv daaih. Mbuo mienh naaiv da'faanh mbuo yietv, maaih mienh yietv dorngc liuz mbuo nor, mbuo saauv mienh nyei dorngc naaic, saauv nzunc aengx saauv nzunc. 10 nzunc mv baac mv zaamv, 20 nzunc yaac mv zaamv, gorngv ziex ziepc nzunc, gorngv duqv ziex hnoi ndaauv yaac gorngv mv dingh. Maaih deix gorngv ziex hnyangx nyei mv baac maiv dingh. Mv baac Ziouv ninh mv gorngv aqv. Jiex daaih nyei jauv mbuo dorngc mi'aqv, dingc liuz aqv. Yangh naaiv jiex yie zuqc aengx njoux mbuo nyei maengc. Yie mv haih bun mbuo hnangv nor ziangh wuov yiem, ziangh wuov ziangh jienv mingh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv taux mv dungx bun ninh mbuo i hmuangv, se Haawaa mbuo i hmuangv, haih mingh gaeqv ziangh maengc nyei biouv daaih nyanc liuz ninh mbuo ziouc ziangh jienv. Mienh muoz-doic aac, Ziouv mv oix bun ninh mbuo ziangh jienv fai? Ziouv mv oix bun ninh mbuo maengc ndaauv fai? Se maiv zeiz. Ih zanc ninh mbuo benx haaix nyungc mienh mi'aqv? Laaix ninh mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac, laaix ninh mbuo ginv muangx Ziouv nyei win-wangv nyei waac. Ninh mbuo benx zuiz-mienh mi'aqv, zeiz nyei saah? Zuiz-mienh se hnangv haaix nor? Zuiz-mienh se dongh waac haih nyaiv, haih gamh nziex, haih zoux dorngc, haih gox, haih butv baengc, haih daic nyei. Ziouv mv oix bun ninh mbuo gaeqv ziangh maengc nyei biouv nyanc liuz bun ninh mbuo ziangh jienv, bun cing gorngv Ziouv buatc ninh mbuo ndortv bieqc zuiz nyei gu'nyuoz mi'aqv, ndortv njiec zuiz nyei lomc, zuiz nyei dorngx. Liuz se gorngv aengx bun ninh mbuo yiem jienv naaiv huingx mingh. Ninh mbuo benx zuiz-mienh aqv. Se gorngv aengx gaeqv ziangh maengc biouv daaih nyanc liuz, ninh mbuo yietc liuz yietc seix benx zuiz-mienh aqv. Daic yaac mv haih daic, gox daaih gong yaac mv haih zoux, baengc yaac camv, ziex nyungc hoic jienv ninh mbuo kouv gormx, mv baac ninh mbuo mv haih daic aqv. Ziouv ninh hiuv duqv hnangv naaiv, ninh korv-lienh haic, ninh mv oix bun deix i hmuangv yietc liuz yietc seix benx zuiz-mienh. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, se gorngv ninh mbuo benx zuiz-mienh yietc liuz maiv haih daic, ninh hnangv daaih nor haih duqv njoux, hnangv daaih nor haih biaux duqv ndutv dongh mbuo norm sin zaangc oix zuqc butv baengc, oix zuqc kouv, oix zuqc houv nyei sin. Weic naaiv Ziouv cingx daaih korv-lienh haic ninh mbuo. Ziouv bun ninh mbuo cuotv huingx mingh, liuz bun ninh mbuo mingh zoux liangx zoux ndeic, bangc dongh waac Ziouv longc nanv ninh mbuo daaih wuov deix nie zoux liangx zoux ndeic bangc ndau nyanc aqv. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex dauh mienh dongh zinh ndaangc waaic haic, ciouv haic, zorqv mienh nyei maengc camv haic. Mv baac se gorngv ih zanc ninh mbuo mv daic nor, yietc zungv guoqv jienv ndau ga'ndiev ndau go nzengc, haaix nyungc yaac mv haih zoux, mv baac mv haih dangx qiex. Mbuo hnamv longx oc. Naaiv se benx Tin-Hungh hnamv mienh. Ninh mv oix bun mbuo yietc liuz benx zuiz-mienh. Ninh oix njoux mbuo. Se gorngv mbuo nyei sin zaangc naaic gox jienv mingh zuqc baengc hoic, taux ziangh hoc mbuo daic njiec ndau, mbuo guangc jienv mbuo wuov norm sin, dongh wuov benx zuiz-mienh nyei sin, dongh zuqc zioux nyei sin, dongh wuov haih daic nyei sin, guangc jienv wuov norm sin zaangc mbuo mingh dongh wuov yietc liuz ziangh jienv, yietc liuz maiv zuqc butv baengc, yietc liuz maiv zuqc daic yaac maiv gox nyei wuov norm sin, mv maaih you nzauh, mv maaih kouv naanc wuov norm sin. Ziouv oix bun mbuo hnangv nor, mv zeiz hnangv zuiz-mienh nor yietc liuz yietc seix ziangh jienv. Ziouv se daaih bun ninh mbuo i hmuangv cuotv mingh liuz aeqv, mv bun ninh yiem huingx gu'nyuoz. Liuz Ziouv aengx bun fin-mienh yiem wuov gaengh ndaangc zuov jienv, aengx bun maaih nzuqc maaih douz nyei nzuqc guinh guinh nyei dangv jienv wuov diuh jauv, mv bun ninh mbuo mingh wuov ziangh maengc biouv wuov zungh ndiangx mingh naaic gaeqv nyanc. Naaiv se mv zeiz gorngv Ziouv hnyouv waaic, mv baac laaix Ziouv hnamv ninh mbuo, weic zuqc Ziouv za'gengh hnamv haic, hnangv haaix yaac siev mv duqv bun ninh mbuo yietc liuz hnangv nor ziangh jienv benx mienh waaic nyei mv baac mv haih daic. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv. Sienx Ziouv nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv daic nyei jauv se mv zeiz benx gamh nziex nyei jauv. Benx ndau waac mbuo zuqc jiex dangh mv kang ziqc ndoqv hnangv. Haaix jangx mbuo gox jienv mingh, baengc hoic jienv mingh, fai maaih caqv-bouc nyei jauv, hnyangx-jeiv nyei jauv, ziex nyungc zoux bun mbuo taux ziangh hoc oix zuqc guangc jienv norm sin-sei liuz mingh taux wuov bung. Mv bung nyei qiex mbuo guangc jienv mbuo mv tauv aqv, mv baac mbuo mingh yietc liuz dongh waac bun mbuo maaih kuh yiem za'gengh njien-youh orn-lorqc njang-laangc nyei dorngx, bun mbuo mingh taux naaic, mbuo ziouc za'gengh duqv dunh yunh nyei maengc. Naaiv se Ziouv jaa-ndaangc mbenc bun sienx ninh nyei mienh. Weic naaiv Ziouv bun ninh mbuo cuotv se mv zeiz gorngv laaix zuqc Ziouv nzorng ninh mbuo. Naaiv se weic zuqc Ziouv hnamv haic ninh mbuo, siev mv duqv bun ninh mbuo hnangv nor yietc liuz nyei doh naanc taux ndoqv. Ziouv cingx daaih bun ninh mbuo nyei sin-sei naaic zanc ei jienv Ziouv nyei waac gorngv oix zuqc daic, mv baac se mv zeiz liemh zeih ndingh ndingv nyei nor hoc tin-tinx nyei daic, mv baac se manc-manc lingh wuonh naaiv zuqc gaatv dangx mi'aqv. Mbuo zuqc aengx bangc njoux en daaux nqaang daaih lorz Ziouv, bangc Yesu jaax nyei jouh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac mbuo nyei sin zaangc naaic, ninh daaih zuqc ei jienv Ziouv gorngv nyei waac, manc-manc gox jienv mingh. Taux ziangh hoc mbuo guangc jienv norm sin nor, mbuo mv longc aqv, mbuo mv yiem aqv, mbuo mingh siang-sin dongh wuov yaauc jiex nyei sin. Naaiv se Ziouv hnamv mbuo, Ziouv cingx daaih hnangv nor bun mbuo. Liuz aengx mangc Haawaa nyei maengc, dongh nqa'haav laai wuov douc. Ging-Sou gorngv taux Haawaa maaih jienv sin liuz, ninh yungz duqv ninh nyei daauh dauh dorn daaih, ninh ziouc gorngv, Ziouv tengx yie duqv dauh dorn daaih aqv. Ninh ziouc cuotv mbuox heuc Kaa^in. Nqa'haav ninh aengx yungz Kaa^in nyei youz, Aa^mbaen. Mbuo mangc gaax Haawaa cuotv ziqc huingx daaih, taux ziangh hoc ninh maaih gu'nguaaz, ninh ndutv sin kouv nyei, aengx benx daauh dauh m'sieqv dorn, mv gaengh haiz haaix dauh yungz jiex gu'nguaaz, mv gaengh haiz haaix dauh duqv jiex gu'nguaaz. Liuz ninh mbuo gorngv duqv dorn caux duqv sieqv naaic, ninh gorngv duqv dorn gauh kouv zeiz nyei fai? Mbuo haiz jiex nyei fai? Fai mbuo duqv guaax nyei mienh mbuo ganh hiuv nyei. Yungz dorn caux yungz sieqv naaic mv nangc fih hnangv. Ninh gorngv yungz dorn gauh kouv. Haawaa yungz daauh dauh gu'nguaaz se benx dorn. Ninh yietv duqv gu'nguaaz daaih, ninh nyei daauh joux waac dongh ninh gorngv cuotv se, Ziouv tengx yie duqv dauh dorn daaih aqv. Bun cing gorngv ninh nyunc ninh laengz dongh zinh ndaangc Ziouv gorngv, meih ndutv sin nyei ziangh hoc meih zuqc mun. Ninh hiuv duqv ninh oix zuqc mun. Mv baac ih zanc ninh ndongc haaix mun, mv baac ninh duqv fu'jueiv daaih, naaiv ninh laengz zingh Tin-Hungh. Bun cing gorngv Haawaa mv la'kuqv Ziouv. Haawaa corc haih laengz zingh Ziouv. duqv daauh dauh liuz, nqa'haav ninh aengx yungz duqv Kaa^in nyei youz. Liuz se gorngv mbuo aengx mangc nyei Ging-Sou mingh, mbuo ziouc buatc gorngv Haawaa yungz duqv fu'jueiv camv nyei, weic zuqc ninh benx daauh dauh m'sieqv dorn. Mbuo yietc zungv baamh mienh se juangc norm gorn cuotv daaih, juangc dauh maac, juangc dauh gux. Mv gunv meih gorngv haaix nyungc waac, meih ziangh daaih benx haaix nyungc mienh, meih yiem haaix norm guoqv, haaix norm deic-bung yaac baac, jiez gorn nyei ziangh hoc mbuo yietc zungv zunh da'maaih Haawaa zoux mbuo nyei gux taaih-ngaeqv, zoux mbuo nyei maa, weic zuqc ninh benx daauh dauh m'sieqv dorn, dongh wuov yungz fu'jueiv liuz bun jienv njiec daaih taux mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Weic naaiv mbuo yietc zungv zungv benx Haawaa nyei zeiv-fun. Mbuo mangc gaax Haawaa yungz gu'nguaaz naaic yiem ziqc huingx fai gu'nyuoz? Ziqc huingx zeiz nyei saah? Weic zuqc Ziouv mv bun ninh mbuo yiem gu'nyuoz, Ziouv dangv jienv nyei mv bun ninh mbuo bieqc aqv. Weic zuqc Ziouv oix bun ninh mbuo yietc liuz siouc mv nyungc kouv, bun cing gorngv ninh mbuo cuotv ga'nyiec daaih zoux liangx zoux ndeic, oix zuqc kouv nyei. Ninh yungz gu'nguaaz ninh yaac kouv nyei, mv baac ninh mv la'kuqv Ziouv. Liuz se gorngv ninh yiem ga'nyiec ziqc huingx duqv daaih nyei gu'nguaaz, bun cing gorngv ninh nyei gu'nguaaz aengx yungz jienv mingh, linh jienv mingh, linh jienv daaih taux mbuo ih zanc, mbuo yietc zungv zungv benx yiem ga'nyiec ziqc huingx duqv daaih nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo yiem ga'nyiec ziqc huingx duqv daaih nyei fu'jueiv, bun cing gorngv mbuo mouz laanh mienh zungv benx zuiz-mienh, zeiz nyei fai? Weic naaiv mbuo cingx daaih gorngv, mv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv gorngv, Ov, yie benx kuv mienh oc, yie mv zeiz zuiz-mienh. Ging-Sou yaac mengh mengh baeqc baeqc nyei gorngv, mouz laanh mienh zungv benx zuiz-mienh yaac leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Bun cing gorngv mbuo benx zuiz-mienh se yiem nziaamv-fei bun njiec daaih, yiem Haawaa bun njiec daaih. Hnangv naaic mbuo cingx daaih benx zuiz-mienh. Meih dorh haaix norm dorngx daaih gorngv meih benx zuiz-mienh? Meih daaih zuqc bangc domh mienh yungz daaih zeiz nyei fai? Meih yaac haih nyiemv, meih yaac haih hnyouv sie, meih yaac haih butv baengc, m'nqorngv mun lorz haaix, ga'sie mun lorz haaix, haih m'njormh. Naaiv se baamh mienh, zuiz-mienh buangh nyei sic. Mienh buangh nyei sic mbuo yaac zuqc buangh. Mbuo buangh nyei jauv mienh yaac zuqc buangh. Bun cing gorngv mbuo yiem naaiv lungh ndiev, mbuo mienh gorngv, yiem lungh zaaux njiec nyei yietc zungv dauh dauh mienh, mv maaih haaix dauh cih cuotv gorngv ninh se maiv zeiz zuiz-mienh. Mv gunv ninh mv mingh caangv mienh, mbuo haaix zanc yaac gorngv waac nyei orqc. Mv gunv mv mingh caangv mienh, mv mingh hoic mienh, mv pienx mienh nyei nyanc, mv nduov mienh nyei nyanc, zeiz nyei lorqc, meih mv zoux deix waaic sic, mv baac mbuo nyei nziaamv-fei mbuo daaih benx zuiz-mienh. Zuiz-mienh mbuo haih nzorng mienh, mbuo haih qiex jiez, mbuo haih nouz mienh, mbuo haih hemx mienh, mbuo haih maiv a'hneiv, maiv buangv hnyouv, zeiz nyei fai? Da'faanh fingx gorngv mienh daaih bun cing gorngv yietc zungv se benx Haawaa nyei zeiv-fun. Weic naaiv mbuo dauh dauh mienh yaac qiemx zuqc njoux Ziouv. Ziouv ninh mbenc ziangx jauv bun mbuo duqv njoux nyei. Jiez gorn ninh zungv daaih mbenc aqv. Liuz yiem meih laengz mv laengz, liuz meih gan diuh jauv fai mv gan hnangv. Mv gunv meih mv laengz, meih yaac daaih biaux mv ndutv, meih daaih benx Haawaa nyei zeiv-fun. Mbuo oix duqv njoux, Ziouv mbenc ziangx jauv bun jienv meih, yiem meih ei, yiem meih gan. Se gorngv mbuo ei, mbuo ziouc duqv. Mv maaih haaix dauh yiem gu'nyuoz huingx yungz daaih. Zuiz-mienh se liemh zeih mv buatc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv zuiz-mienh. Hnangv ninh mbuo gorngv taux mbuo gaeqv biangh fai mbuo gaeqv ndiangx fai mbuo mingh pitv deix haaix nyungc ga'naaiv miev fai liemh zeih pitv daaih naaic ninh mv gaengh nyaux, ninh mv gaengh nqaai orqc, ninh corc nyiemz nyei. Mv baac aav dangh lauh deix ninh hnangv deix nor, gunv zoux gunv nqaai, gunv zoux gunv nqaai, nyaux nzengc mi'aqv. Haawaa mbuo i hmuangv yaac fih hnangv. Zinh ndaangc ninh mbuo mv gaengh cuotv huingx nyei ziangh hoc, mv baac ninh mbuo zuqc pitv dangx mi'aqv, weic zuqc yiem ninh mbuo dingc hnyouv gorngv ninh mbuo muangx naang nyei waac, ninh mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv naaic ziouc liemh zeih maaih zuiz daaih nqaeqv jienv aqv, hnangv jangx zuqc pitv dangx mi'aqv nor. Norm hoc ninh mbuo za'gengh se ziangh jienv lorqc. Mv baac dieh hnoi lauh lauh daaih ninh mbuo ziouc gox, ninh mbuo haih maaih wuonh baengc, ninh mbuo ziouc oix zuqc guei seix. Weic zuqc Ziouv daaih gorngv ziangx nyei gorngv, meih mbuo zuqc bangc ndau, bangc mv deix nie, dongh wuov yie longc nanv mbuo daaih yiem naaic zoux gong lorz nyanc, zoux taux mbuo aengx nzuonx mingh benx nzunc nie. Bun cing gorngv, hnangv naaic, jangx zuqc yie yietc duqv gorngv maah nyei gorngv, mv gunv mienh jomc mienh, mv gunv butv-zoih mienh, mbuo mangc yietc nyungc gorngv mbuo benx zuiz-mienh se mbuo haih butv baengc, mbuo haih gox. Liuz nqa'haav laai dauh dauh mienh biaux ndutv, dauh dauh mienh oix zuqc daic, zeiz nyei fai? Butv-zoih mienh daic njiec ndau daaih dapv yietc norm zoh. Mienh jomc mienh daic njiec ndau dapv yietc norm zoh. Yuonh nzengc, naaiv Tin-Hungh baeng yuonh nzengc, mv cih cuotv haaix dauh. Naaiv bun cing gorngv mbuo mouz laanh mienh zungv benx zuiz-mienh. Weic naaiv, Se gorngv Ziouv zoux mv norm huingx nyei Ziouv, Ziouv zoux Aa^ndam Haawaa nyei Ziouv, Ziouv yaac zoux mbuo mouz laanh mienh nyei Ziouv. Se gorngv mbuo oix nzuonx mingh tin-dorngh wuov diuh jauv, meih oix zuqc bangc naaiv dauh Ziouv nyei jauv. Ninh mbenc haaix nyungc jauv daaih bun meih, ninh jaax haaix nyungc jouh daaih bun meih, meih gan jienv diuh jauv, bangc sienx fim yangh jienv mingh, meih ziouc taux dorngx, ziouc nzuonx duqv taux mbuo nyei loz-dorngx. Mienh muoz-doic aac, yie mv hiuv gorngv meih sienx mingh fai mv gaengh sienx. Da'baav m'nziex mv gaengh sienx orqc, mv gaengh bieqc hnyouv, mv gaengh sienx mv benx haaix nyungc. Mbuo manc-manc muangx jienv mingh, manc-manc hoqc jienv mingh, hoqc taux bieqc hnyouv, hoqc taux mbuo za'gengh haih oix, mbuo cingx daaih manc-manc dingc hnyouv duqv nyei. Mv baac mv dungx zuov zaih jiex ndaangc. Mbuo sienx nyei mienh jiez gorn mbuo hnangv daaih nor sienx yie mv hiuv. Da'baav mienh se maaih mienh zunh kuv fienx, mbuo bieqc hnyouv, mbuo ziouc zipv yaac sienx daaih. Da'baav gan domh mienh, da'baav gan ong-gux. Mbuo ganh sienx nyei mienh norm nziex gauh hec duqv bieqc hnyouv. Mv baac nzauh deix taux ndo waac gan ong-gux fai domh mienh sienx, dongh wuov mbuo cuotv seix daaih, mbuo da'haiz gorngv mbuo naaic sienx Ziouv nyei mienh, mv baac mbuo haaix nyungc yaac mv hiuv, yietc nyungc yaac mv hiuv, la'guaih gan jienv domh mienh zoux. Meih mbuo oix zuqc lorz taux buatc mbuo nyei buonc. Weic zuqc sienx Ziouv nyei jauv se gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc. Mbuo mv haih bangc mienh. Mbuo mv haih bangc haaix dauh fai nyau jienv haaix dauh yietc jauv mingh, bun haaix dauh dorh jienv, tor jienv, ken jienv mbuo mingh. Mbuo mv haih hnangv nor zoux. Weic zuqc Ziouv gorngv, gorqv-mienh zipv gorqv-mienh duqv. Ziouv se benx mbuo mouz laanh mienh nyei Ziouv. Mbuo ganh oix zuqc koi hnyouv zipv ninh, laengz nyiemc ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo cingx daaih duqv njoux. Haawaa zoux nyei jauv, dongh ninh koi qangx, koi gaengh, bun ga'nyiec jaav waac bieqc mbuo nyei biauv nor, mbuo mv dungx zuotc. Mv baac mbuo zuqc zuotc yietc nyungc, dongh ninh mv la'kuqv Ziouv, ninh duqv fu'jueiv daaih, ninh jangx taux Ziouv, hiuv duqv gorngv naaiv Ziouv nyei en bun ninh duqv fu'jueiv daaih caux meih maengc ziangh jienv. Ninh buangh zuqc kouv, ninh yaac nyunc laengz zipv, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv ninh dorngc mi'aqv. Ih zanc ninh buangh deix zungv sic ninh mv guaix Ziouv aqv. Ih zanc mbuo buangh nyei sic mbuo mv dungx mingh guaix ninh hnangv. Mbuo ganh haih ginv duqv, mbuo ganh haih dingc duqv hnangv naaic. Mbuo ganh jiex mbuo ganh nyei gorn, siang-jiex nzunc gorn, dongh mv dungx zuotc mbuo nyei m'gux taaix, mv dungx zuotc naaiv dauh daauh dauh m'sieqv dorn. Kuv nyungc zeiv mbuo zuotc jienv mingh, haaix nyungc maiv horpc zuqc zuotc nyei mbuo ganh mangc liuz, zuqc donv jienv mbuo ganh, njaaux jienv mbuo ganh, bun mbuo haih simv nqoi, simv pien mingh, mv dungx mangc ziangx nyei mingh caaiv dongh ninh caaiv nyei dorngx. Laaix haaix diuc ninh zuqc nduov, mbuo zuqc jangx jienv mbuo ganh fih hnangv nyei nzunc baav. Ih jaax hnoi maaih ziex nyungc waac haih daaih taux mbuo nyei normh, maaih ziex nyungc sienx fim, ziex nyungc njaaux Tin-Hungh nyei doz nyei mienh haih gorngv ziex nyungc jauv. Maaih deix ninh mbuo dorh diqv dien daaih gorngv, mv baac gorngv daaih maiv zien. Se gorngv mbuo mv muangx zien nyei nor, dangh mbuo ziang naaic mv hiuv zuqc ninh mbuo huangx jienv mingh mi'aqv. Mv dungx bun ninh mbuo wapc mbuo mingh gan dongh wuov maiv zien nyei jauv. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo yietc zungv oc. Mienh muoz-doic mbuo, ih hnoi ziangh hoc nzengc aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.